Hnub no na wb tuaj ntaus ntses rau peb seb puas tau ib pluag hmo noj ua ke na. Tib vaj rau hauv no ntag na. Nej npaj siab kuv yuav mus xuas rau nej saib seb puas laib tus loj na. Yawg tab tom xuas ntag seb puas laib tus loj na yom cov phooj ywg yom. Los nrog kuv saib ua ke na seb yawg ntaus puas laib na. Deeg tiag tiag li na. Nti nti ntag lauj. Tus loj ntag lauj ntawm no. Mas ntag lauj. Coj ib pliag kuv yuav coj mus ci thiab coj mus ua koib thiab coj mus kib rau peb noj ntxuag npias na. Yawg tom no los npaj thoob cug ntses xwb ntag na. Ub, yawg tseem xuas seb puas laib tus loj. Ub, laib kiag tus ntag lauj yom. Tshaj plaws li na, maj mam xuas tsis pub kom dim li na. Maj mam xuas maj mam xuas mus na. Ub, laib ib tug dawb paug ntawd ntag lauj yom. Haib tas tas na, seb puas mag na cov phooj ywg na, saib na, saib na. Yawg hais tias nim no hnyav ncawv xwb na, yawg tseem kov tus loj tsis pub tus loj dim na. Ub, haib tas tas mas ntau tas tas li. Nqa hnyav ncawv nqa los saum no yawg, nqa los saum no. Peb mam li nim no daws saum no yawg, tsam dim tas thiab muab koj na, kav tsij nqa los saum no. Nqa los kiag los saum no ntag lauj, peb mam li daws saum no. Npaj siab ib pliag kuv yuav ua ib co koib pas thiab, nim no ua co kees thiab. Ntau tas tas li no na, saib na. Npaj siab na peb yuav mus teej noj ua ke na, noj ua ke na, ua koib na. Los na, los peb saib kev peb ua koib na. Peb ua koib ces muab cov ntses suam suam suam, cov nqaij ntsis ntsis xwb na. No tau lub phiab ces rau peb nua rau thiab hlais kua txob ntawm no rau, thiab cov txuj lom dos, zaub txhwb nyug ntawm no rau na. Ces yuav npaj siab peb yuav muab rau txhib txhib rau ces peb muab do ua ke mas thiaj li qab na. Los peb saib peb cov khoom no, rau ntsev rau thiab yom, qab, rau ub rau no kom txhij, hlais txuj lom rau. Tam sim no muab do thawm thawm lawm tshuav txuj lom lawm xwb na. Tshuav txuj lom xwb ces, nphoo kiag txuj lom xwb ces los peb saj seb qab npaum li cas na. Hliv me ntsis pas les thiab yom, hliv me ntsis pas les kom qab nua thiab, kom tsw tsw pas les thiaj li qab muaj ceem na yom. No na, do do thawm thawm na, ces nphoo txuj lom rau no na, nphoo txuj lom rau ces los peb noj lawm xwb ntag lauj, tiav lawm. Los na, los saj ua ke na, hmo no ces peb ua kom tes thij na hmo no na, noj cov koib no thiab, hau ib co kees lauj kaub ib pliag los kuv thaij rau peb saib na. Peb muaj ib co ci thiab yom, mas suam me ntsis hmoov nplej rau thiab, nphoo me ntsis hmoov nplej rau kom nplaum nplaum thiab qab rau, thiaj li qab muaj ceem na. Los na, tsuas qhov noj kiag cov quav los peb saj ua ke, qab tiag, tsam no qab tas li na, saib mas thov kiag koj, koj mus noj kiag tau ntej. Los na, los na, los peb saj ua ke na, peb saib na, los na. Tam sim no kuv muab do mus do los kom thawm thawm, kuv saj kiag no nej noj, kom nej saib saib puas qab os. Qab tiag tiag lauj cov yawg, qab tiag tiag. Los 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 noj, noj ua ke, noj ua ke. Cov zaub no yog cov zaub coj los ntxuag, coj los ntsws na, ntsws cov koib pas no na. Los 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 noj, saj saj saj, saj, qab tiag tiag li hos. Ua, puas qab, puas qab. Tshaj plaws yog. Tais no yog tais ntses coj los hau ua kees na, yog ua kua qaub qab tas tas na. Cov txuj lom tam no yog kees yam, tais ntawm no yog cov koib uas tas peb do ua qab qab ntawd na, ntses kib. Cov no yog cov pob txha coj los kib peb haus, peb noj haus ntxuag npias. Peb yawg tas los noj tom no na, quav qab ces yog. Noj quav qab tshaj plaws. Nyuam qhuav lawm xwb yog. Tus npias na. Sib ntsib dua na cov phooj ywg na, sib ntsib dua lwm zaus na, bye bye na.